Met khua ƀing tŭm ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp yơh. Snăn ih tŭ hmư̆ laih tơlơi video phung kơpul Ama Măp, ƀiădah kơpul Ama Em, laih anăk Ama Măp, ră dlê kơ tơlơi ñu ră dlê. Snăn tơlơi ñu ră dlê anŭn tui si ih hmư̆ anŭn si ngă tơlơi ñu ră dlê anŭn djŏ mơ̆ hă? Snăn kâo ƀuh tui si tơlơi ñu ră dlê anŭn kâo ƀuh anŭn mâo găl ôh ayŏng amai adơi ah. Kơ yua dah ñu laĭ anŭn Ama Čăm mâo tơlơi dưi yơh. Tơdah Ama Čăm mâo tơlơi dưi sĭt, tơlơi anŭn sa tơlơi mơak ayŏng amai adơi. Ƀiădah ñu laĭ anŭn anai tin ñu pia anŭn lan tràn khắp mọi nơi yơh. Snăn ñu laĭ Siu Rao laih hăng kâo, pah năng da laih anŭn ñu pia hối hận yơh čih čang bruă. Ñu laĭ ih pul ih duen thua yơh. Snăn yơh tơlơi anŭn jing msĕ si Yuăn pia tuyên truyền xuyên tạc. Ñu ƀu djŏ djŏ đơi ôh. Snăn yơh, tơ anai kâo brơi dưm mơh video kơ ih čang brơi ih lăng ih ƀuh. Si tơlơi ñu blŭ, laih si tơlơi ih hmư̆. Čih čang tơlơi ñu blŭ, laih tơlơi ñu hmư̆ anŭn, ih hmư̆ anŭn djŏ mơ̆ hă? Ƀiădah drơi ka thâo krăl ôh. Tơl kơnăl tuč, tui si ñu čih lăm Mathiơ kơdrêč 24, êlan 13. Hlơi pô gir tơl kơnăl tuč srăng tlaih. Laih tơl kơnăl tuč, si tơlơi ñu jing. Snăn yơh sa hrơi anai jing kâo čang blŭ đĭ, kơ yua dah kâo ƀuh video ñu đăng đĭ. Kâo kĭn ăl kơ ñu mơ̆ ayŏng amai adơi ah. Ƀiădah tơlơi anŭn tơdah Ama Čăm mâo tơlơi dưi, jing sa tơlơi jăk, sa tơlơi mơak kơ čih čang Đêga ala dăp ngư drơi. Mâo djŏ ti ala dăp ngư ti Thái Lan ôh, ti čar Mi ôh, wơ̆t ti ala dăp ngư ti Tây Nguyên msĕ mơh. Snăn drơi ƀuh sa video anŭn jing, video anŭn jing ñu hưn dah anŭn jing ñu laĭ Ama Čăm yơh mâo tơlơi dưi. Ih ngă kơ Ama Čăm mâo pô tơlơi dưi ôh, djŏ laih. Tơdah sĭt, drơi hơ̆k mơak. Tơdah ƀu sĭt ôh, jing tơlơi anŭn drơi ƀuh anŭn msĕ si tơlơi blŭ mâo tŭ dưn ôh. Laih tơlơi blŭ Yuăn pia laĭ xuyên tạc. Snăn yơh, tơlơi anŭn čang brơi ih pô, ñu pia anŭn ih đánh giá lăng kơ tơlơi anŭn si ngă, djŏ amâodah ƀu djŏ. Tơdah djŏ, čang mơi thâo mơh, tơdah ƀu djŏ, čang brơi mơi thâo mơh. Ƀiădah čih čang bruă tơlơi dưi, amâo mâo tơlơi ƀu dưi ôh. Sa hrơi adih, tơlơi anŭn msĕ si arăng công nhận, hãy công nhận. Msĕ si tơlơi anăk Đêga ala dăp ngư drơi ñu pia người bản địa. Ƀiădah kơnuk kơna Mi, quốc tế ñu pia tŭ ư laih, ƀiădah riêng kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ka tŭ ư ôh. Ƀiădah tuh 40 boh čar msĕ si arăng tŭ ư laih. Snăn yơh, tơlơi anai msĕ si ka hrơi jing ôh. Yua dah Đêga ala dăp ngư drơi dôk čih đăp lu anôk. Ti Thái Lan mâo, ti Campuchia mâo, ti Canada mâo, ti Phần Lan mâo, ti Mi, ti bang anai, ti bang adih lu. Ƀiădah čang kơ tơlơi ñu pia anŭn blŭ đĭ kơ tơlơi Yuăn tơjuă ngă sat anăk Đêga ala dăp ngư drơi ƀiă đôč. Snăn drơi ƀuh Yuăn laĭ anŭn, hlăm tơlơi blŭ Aê Diê msĕ mơh. Yuăn tơlơi hlăm Yuăn tơlơi blŭ msĕ mơh, Yuăn laĭ nói trước bước không qua, Yuăn laĭ. Hlăm tơlơi blŭ Aê Diê ñu laĭ msĕ si gŏ ia hlơr anŭn. Pŏk đĭ mơtam ñu kơhul ƀuh eo, ƀuh yơh sa pui, kơsăp ñu msĕ si. Ƀiădah phiao rơđet đôč, laih anŭn asăp anŭn lŏ čih. Snăn yơh tơlơi anai drơi ka thâo đánh giá ôh. Tơlơi anai ka ñu pia anŭn chính thức 100% ôh. Snăn drơi dôk kơsem lăng hlăm tơlơi ñu blŭ dlê anŭn. Ti anăp anai sẽ có câu trả lời rồi này. Ƀiădah drơi ƀuh hlăm ñu pia anŭn đài, laih anŭn hlăm quốc tế ñu ka mâo công nhận ôh Đêga ala dăp ngư drơi. Msĕ si pô anai khua, pô anai ñu pia trưởng phó, mơ̆ dah thư ký, thư ký, ƀiădah ka ƀuh ôh. Ƀiădah mơnuih drơi, lĕ hlâo laih. Msĕ si ñu laĭ tơlơi pơhơi anai hlâo, msĕ si lăm Yuan ñu laĭ tiên tri. Tiên tri lu pô tiên tri. Ñu mơdah lăm trang mạng ƀiădah tiên tri sĭt, tơma sĭt tơ ka thâo krăn ôh. Đối với kâo lĕ kâo ƀu hmâo hối hận ôh. Kâo mĭn snăn. Tơdah dưi mơčăm, kâo ăt ñu pia anŭn hmâo tơlơi ngê mơ̆n. Hlăm bruă kơnuă drơi ƀu hmâo ngă ôh, ƀiădah tơlơi ngê jih jang mơ̆n. Chẳng lẽ dưi mơčăm, mơčăm djai kâo? Ƀu hmâo ôh ayŏng amai adơi. Chẳng lẽ anŭn đơ phung tui hlue mơčăm kơ hmâo được hưởng lợi? Djơ̆ ôh. Hlăm jih jang Đêga drơi wơ̆t phung đaŏ, ƀu hmâo đaŏ, wơ̆t phung hlue, ƀu hmâo hlue ôh. Dưi được hưởng lợi jih. Ƀiădah tùy theo bruă ñu ngă. Tui si ñu čih hlăm Kôlôse 3 êlan 25. Jih jang ñu laĭ arăng phat kơđi tui si bruă ih ngă, ƀu hmâo yap thêm thê ôh. Wơ̆t tơm hră hlăm Kôrintô, 2 Kôrintô 5 êlan 10 msĕ mơ̆n. Snăn yơh, anai hĭn msĕ si drơi laĭ jih jang drơi hướng về ñu pia đaŏ kơ Aê Diê. Ƀiădah anŭn drơi hmư̆ asăp mơnuih. Si hmư̆ asăp mơnuih. Đa anŭn ủng hộ kơ pul anai, đa ủng hộ kơ pul adih. Ñu pia đa đảng, đa nguyên. Yua dah Đêga drơi čang đa đảng, đa nguyên. Yuan laĭ. Ƀu čang ôh sa đảng, msĕ si kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam sa đảng đôč. Snăn yơh ih ƀuh, hlăm bruă mă bruă, hlăm Quốc hội, msĕ si Quốc hội Việt Nam dŭm rơbâo čô, lĕ dŭm rơtuh čô. Lĕ phung mă bruă ƀơi tỉnh, msĕ si ƀơi thành phố anŭn, dŭm rơbâo čô, dŭm rơtuh čô, lĕ ƀơi tỉnh dŭm rơbâo čô, dŭm rơtuh čô, lĕ ƀơi xã dŭm rơbâo čô, lĕ ƀơi thôn lŏ. Yuan laĭ một cây làm chẳng nên non, ñu laĭ ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Tơdah jăn kơ pul ƀing mơčăm đôč. Tơdah hmâo tơlơi ngê, ñu dưi mă bruă či ôh. Laih anŭn arăng ăt ruah phung ñu pia anŭn hmâo tham gia mơ̆n, laih arăng, laih anŭn arăng ăt ruah mơ̆n phung ñu pia anŭn đủ điều kiện, có trình độ văn hóa, lĕ chuyên môn ñu, lĕ arăng đào tạo. Msĕ si phung drơi mơdŭn khua anai, drơi msĕ si anŭn pô ñu pia anŭn công lao đôč, ƀiădah phung mă bruă ñu duah phung thâo hră mơar mơ̆n. Snăn tơlơi anai kâo ƀu rŭng răng ôh, tơlơi anai kâo ƀu rơngot hning ôh. Tơdah mơčăm arăng tŭ ư, tơlơi anŭn jăk mơ̆n. Si ngă tơlơi jăk, kơ dah. Anai hĭn anăk Đêga ala dăp ngư drơi, djơ̆ čăn kâo ôh čang rơmang tơlơi ngê. Hlăm jih jang Đêga ala dăp ngư drơi, anăk Đêga čar kơmar drơi, čang rơmang sa tơlơi hmâo tơlơi ngê, čang tơlơi ngê khul hơjăn. Snăn ƀuôn sang drơi, tơ anai ƀuôn tơ wĭt, tơ sang tơ wĭt. Tơlơi anai djơ̆ mrâo anai ôh, mơ̆ng thŭn 2001 tơ laih, anăk Đêga drơi ur driâo čang hmâo tơlơi ngê khul hơjăn. Snăn jing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam krư̆ kơđăl, bi mdjai anăk Đêga ala dăp ngư drơi. Thâo dŭm rơtuh rơbâo čô ôh, djai hăng ƀao kơtuang, djai hăng ñu pia êlâo dih thŭn 1975. Lĕ adai anai thŭn 2001, truh kơ anai djai hăng ñu pia tơlơi đấu tranh về công lý, lĕ tơlơi tăp mơdơr. Lu pô. Snăn mơ̆ khăn gru Đêga ala dăp ngư drơi, msĕ si khăn gru kâo ih mơ̆n anŭn. Tui si kâo ƀuh anŭn lu mĕt wa, aduôn ai drơi, laih anŭn ayŏng anai adơi adih, yua dah ih ƀuh, yua čang hla khăn gru Đêga ala dăp ngư drơi ƀu hmâo dưi kă ti ala dăp ngư drơi. Snăn yơh ră anai jing 50 thŭn êgao laih, ka ƀuh ôh hla khăn gru Đêga ala dăp ngư drơi dưi kă đŭng đĭ. Snăn yơh drơi dôk tơgŭ ñu pia tơlơi phiăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn yơh anăk Đêga drơi anŭn ƀu hmâo čăt jing ôh, thậm chí Yuan laĭ tơ̆n hma mdê, lŏn ala hma mdê, laih anŭn kơ asei mlei pô ăt ñu pia nguy hiểm mơ̆n. Tơ dôk tơ ala dăp ngư. Laih anŭn đuaĭ hrơi tơ Thái Lan anai ăt sự nguy hiểm mơ̆n. Hĭn jai, drơi ƀuh hrơi 13 mlan 4 thŭn 2023. Rơlan lăm dua ñu Y Lương hrơi tơ anai thúc đẩy phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ngă sat kơ phung dôk tị nạn čư̆ đăp tơ anai. Mơ̆ng thŭn 2023 truh kơ thŭn 2025 anai. Snăn brơi mơdih ñu pia anăn arăng laĭ anăn kơ klei Y Lương, ñu hrơi ngày 14 tháng, mơdih anăn tháng 5 tháng 6 mơdih anăn ñu hrơi tơ anai mơh. Ñu trŭn nao tơ anŏ sang IDC ñu tui duah hlăm jih jang mơnuih đơ phung ñu pia anăn lên tiếng. Mâo ngă klei đaŏ anai, mâo klei ngă yua yă Yuăn pia tự do anai, không có tự do tôn giáo anai, không có tự do nhân quyền anai, không có tự do đi lại anai, không có tự do lập hội anai, báo chí anai, ngôn luận anai, vân vân và vân vân. Snăn yơh, ñu tui duah, ñu tui mdjiê. Snăn ñu msĕ si arăng pia anăn asâo phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mtrŭt msar ñu mdjiê djuai ana ñu. Ăt ñu hrơi mơh. Cách anai, Yuăn pia cách đây hai mươi mấy năm laih. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mtrŭt nao Y Ki Y Ban, nao čar Mi dih. Nao hưn tah pơ čar Mi dih, laĭ ih ngă laih klei đaŏ. Ƀiădah arăng thâo klei anăn msĕ si Y Ki Y Ban blŭ anăn. Ñu blŭ mâo djŏ ôh. Jing drei ƀuh ñu klei luar. Ih lăng phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, đơ phung ñu pia anăn phung mâo blŭ pă ôh. Yuăn pia nói thật ăn cháo, Yuăn nói láo ăn cơm, phung nói luar đôč. Mâo mâo pô blŭ kpă sĭt ôh. Snăn yơh kâo čang brơi ih thâo kơ blei mơ̆ng đŭng anai kơ klei msĕ si kơ pôl ƀing ama em, ama măp, dôk tơ Thái Lan anai, wơ̆t kơ ai Quang. Ñu blŭ msĕ si anak ama măp blŭ đĭ, ñu laĭ ama Čam mâo klei dưi. Msĕ si Siu Rao, wơ̆t kơ kâo pô ñu laĭ thua. Anai hĭn msĕ si mơi cạnh tranh hă, mâo mâo ôh, mơi blŭ đĭ kơ kơnuk kơna tơjuă ngă sat, Yuăn pia đấu tranh. Mơi ủng hộ đơ phung ñu pia đấu tranh, mơi mâo mâo phân biệt ôh, Yuăn pia. Snăn yơh jih jang tơdah sĭt dưi, mơak mơh. Tơ ƀu dưi ôh, jing klei blŭ anăn, jing blŭ bi rai đôč, Yuăn pia xuyên tạc, bóp méo, lôi kéo Yuăn laĭ. Laih anăn lu mơnơ̆ng ta. Snăn mơi čang